te hung lo thei dinga Pathen in damna hiselna te eipeh u hitin le, avel in kipah thu iho gen kit u ahi. Birthday ahina toh kiton in, Temthem damtah cha Pathen in ahung apen apat, Pathen in ahung veng a, ahung veng tou, ahung veng tou a, kum khat atin ni ahi ta. Nia kum khat atin ni hi, Pathen in eivenna hi amantam a kipa um hi ti a, ji ahung khom te hi chi khom ihi uva. Hijeh a chun Pathen phatna le Pathen loupina te ho hi simsen lou gol ahi. Simsen ding mong mong ahipoi, igel a ingaito le, gel phak ding le ngaito phak ding le hilou ahi. Thil chom chom, insunga dinga, achom ding le, icha inao tia dinga, ipoimo te ho toh vang houlim khom hitin, Bible chang vang sim tai hitiu. Dang khan apun le hung sim thata, hilale avelin vang ngai thakit hitin. Chate hi Lalpa apat igou chan u ahi, gil aga kipahman ahiu. Ephesa bung 6 chang 4na hi sim kit hitiu. Ahin nangho pate ho, nachateu hi lungnat kiu inla, Lalpa thununna le jilgaina a chun kaihoi jo tauvin. Athuhing isim thak teu chu ichan chet u din Pathen in eimalsom tahen la. Cha chu Pathen in eipe tai. Pathen doi banga hin ka enkol nam, ti hile nu le pa te ikingaito ding u ahin, Thangboi te nupan la kingaito ding u ahin ka doi mama jeng a. Cha Pathen in eihung pek tah ahile, hiche hi Pathen houna lam, Pathen biakna lam kha etjui a komu a, Pathen apat thununna kha neipi kha apoimo ahi. Iphat teng chule le anu apa te hin la la ngai ven u. Devotion, Sunday school ti te ho, naupang te ti te ho hile, la sol vel u, la la kaihoi tou vel ding un le, tuni hin, ahi. Hijeh a chun, i umna chet a hin, kiboi chet, i umna chet a hin, kiboi chet, eima neh le chah le thil le chen, sil le chen, chule thil chom chom ngaitona hin kiboi chet, chet in, Pathen lam a pat a, i umna chom chom hile le, i cha i nao te, i insung te kha, hoitah a enkol kha, apoimo ahi. Tu a pat a hin, hoitah cha, a lampi ding te ho kha, la komu lou u ahile, dan le, ahung kikhel lam hile, heman lou ding ihiu. Hijeh a chun, tun, Thangboi te nupan hi va. Tun la nu le la pa te hin ka hung dampi uva. La sep la bol te ho le, hin bol in, hiti hin hin ti te ho chu. Ka hung hilou, ka hung mapui thei nalai u. Nung le ma hin le, ka chate hi, jigol jigol hin, hung um leu khan a ti te ho, ka hung guide thei nalai u. Dan le, ka hung guide thei lou phat u le, nanga dinga le thil hahsa tah hung tung thei ahi jeh in, tu a pat a hin, tu maicham te ho hi, bol jing le abol jing lou kha, kibang lou ahi. Insung maicham te ho kha, insung maicham mei kha, la ti khum jing ding u, kingolsah hun hi talou ahi. Khovel thil a chun i kingolsah thei hi. Thil a le, je Pathen lam thu te a ho hin, i kingolsah ahi chun, eia dinga khan, i damsung a le manthaina, i chate, i tute khang a le manthaina, lentah hung tung thei hi. Chilanga hi, hina refreshment bol ho, Seiboi jong. Nunga hon refreshment. Ready sa ko ta. Aban ban le nei kit dingin kinem hitin, je i nei kitna dinga khan le Pathen kianga taosapna, panpina hi poimo ahi. Chule, api le apu le, tuni tenga hin ka et ahile, naote, Thangboi te nupa te, hita hen lang, atu achate ho hi, a etkol dan te ho hi ka et ahile, etton tak um kasa, kipa um kasa mama. Ti hi, nom tak cha amau level a hi, kipa tak cha um thei te ho hi ka ngaito le, alung ole na, amou te lungset dan te ho, achate lungset dan te ho hi, ka et ahi. Ang chen chu hile le, sak le thang a u le nao, i sopi sanggam te ho toh, hoi tak cha, bang lungset kivaihom a, kikum tua. Lalpa, tuni hun sunga, jitak mun, Lalpa, ka tute, Chemthem te chenna, Lalpa, nangman. Ama pen kum, athem them pen kum, kum 1 ahina, abul kipan ta. Ahi jikin, jina hin Lalpa, keima atu, keima apu nge, Lalpa, adam theina ding le, aphat theina ding le, ahoi theina ding le, nangma pom tak le nangma doi tak tu ahung hi theina dinga, insung choihoi le nu le pa, pi le pu lungset tak ahung hi theina ding le, Lalpa, insung salvak tu, numei nungak tu melhoi tak mai ahung hi theina dingin, Lalpa, keima apu hin la panpina kahung dot peh ahi. Hoi tak mai nangma lei chansah te hi, Lalpa, avel in la chung kipa thu kahung gen kit ahi. Lalpa, jijeh a chun, je ka tunu nu hi ahung seiletna ding hin le nangman hetpi inla, damtheina le hiselna nangman hung umpi inla, Lalpa, ahung themjilna ding lama le nangman hung entou jel inla, insung chamna, insung hung hi a, ama apat a hin, Esmun nom lama apute hita henla, jitak muna apute hita henla, ama hi mi kaihoitu le mi enkol thiamtu le mi etton ta ahung hi theina dingin le Lalpa, la panpina kahung dot peh ahi. Khovel gam hi boina haksatna thiamtu gal a atam mama jing Lalpa. Jete ho laka hin ka haksatna ding u hi tampi um. Gal kahung do ding u, lhagao lam gal kahung do ding u, leiset lam gal kahung do ding u. Nisang hoijo le phajo Lalpa, akit kit tenga le kahung bol tou jel thei u. Lalpa, api le apu le, anu le apa le, hung dam tou jel a, nisang hoijo le phajo kahung gonggal thei cheh na ding u Lalpa nangman ei umpi din, mal ei som din le la panpina kahung don kit ahi. Long life to you. Video ka kap e, sem sa o. Ta hi thim, a thim phat. Tuchan eipui ka bel Pakai nang bou nahi. Hichan ka lhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei khotona a aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsang aneitu in neikai hoi le, golse changse ho ko neiching nang bou nahi. Thina thei tamtah ho a kon eivengbit ka Pakai nang bou, neipuina ho akidang in aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi.